Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Ya ummana Siti Khadijah, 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 ya ummana Siti Khadijah. Minas salam ya Jibril, minas salam ya Mikail, minas salam ya Jibril, minas salam ya Mikail, ya ummana Siti Khadijah, ya ummana Siti Khadijah, ya ummana Siti Khadijah, ya ummana. Minas salam ya Israfil, minas salam ya Ijrail, minas salam ya Israfil, minas salam ya Ijrail, ya ummana Siti Khadijah, ya ummana Siti Khadijah, ya ummana Siti Khadijah, ya ummana. Minas salam ya Aisyah, minas salam ya Maryam, minas salam ya Aisyah, minas salam ya Maryam, ya ummana Siti Khadijah, ya ummana Siti Khadijah, ya ummana Siti Khadijah, ya ummana. Minas salam ya Hafsah, minas salam ya Saudah, minas salam ya Hafsah, minas salam ya Saudah, ya ummana Siti Khadijah, ya ummana Siti Khadijah, ya ummana Siti Khadijah, ya ummana Siti Khadijah. إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وآله وأصحابه وأزواجه وآل بيته وأوليائه أجمعين، ثم إلى روح Syekh Abdul Qadir Al-Jilani، ثم إلى روح Syekh Muhammad Seman Al-Madani، Summa ila ruhi Syekh Muhammad Arsad Al-Banjari. Summa ila ruhi Syekh Guru Diani Abdul Ghani Martapura. Walil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat, awliya'i wa syuhada'i wa salihin, khususan ila ruhi Siti Khadijatal Kubra. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wahdina wa waffiqna ila siratikal mustaqim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Daripada keistimewaan Khadijah, bahwasanya Allah mengirim. Jadi Allah tu pula mengirim salam kepada Khadijah melalui daripada Jibril. Ujar Jibril, "Wahai Khadijah, Allah memberikan salam kepada sampian." Nah, jadi bahwasanya pula Allah itu senang. Makanya bila orang katuju membaca munaqib ini, termasuk kelebihannya itu banyak. Kenapa? Karena mana Allah ini senang bila Khadijah dikuyai, apalagi Nabi. Ngaran bini gua dikuyai orang, hati menjadi senang. Manguyai pula nang kabaikannya atawa dikirim hadiahnya. Amun kita pula menyakiti, ya nang kada percaya. Maka bila kada percaya bahwa Khadijah itu orang aulia Allah, walaupun pian berhadam membaca munaqib ribuan tahun, tetap kada jadi manfaat karena mana kada percaya. Ngapa aja boleh bila kita kada, makanya kita ini boy, ngapa jurang diwajibakan sangka bagus. Bila kada sangka bagus, kena jadi dosa. Nah, contohnya pula orang datang punya ke rumah pian, jar pian, siapa ini mangatuk? Mungkin jar pian orang ini handak memberi jakat sudah nah. Jadi mangatuk tuh tuntung handak ngapa, sakalinya handak berhutang. Nah, itu boy, bila kita menyangka bagus dapat pahala. Walaupun pian kada mahutangi, cuma sangka baik aja tetap dibukai. Amun bedulu jahat, kalau pina orang kada berhutang, kena jadi dosa. Nah, sama pula kaya Khadijah itu jua. Kita sangka bagus haja, ini berkatnya pian banyak. Lalu berkatnya kepada, amun pian ragu-ragu, aku jar pian membaca munaqib rancak sudah kada ngapa-ngapa jua. Mungkin pula dosa kita masih banyak. Mungkin Allah handak melunturakan dosa lagi. Ya, kenapa? Buatnya orang baca munaqib ini dosa tuh lunturan jua. Dosa luntur, dosa padahal pula nang padahal nah. Amun secara hakikat musti pian banyak duit, amun banyak dosa. Masuk kubur sangsara. Tapi boleh pian di sini kada tapi berduit, cuma dosa kadada, ngitu nang beruntung. Orang aja pula kadang-kadang handak minta malamiakan 3 hari 3, sekira dosanya taruntur. Sekira jangan ditanyai nungkar nangkiran. Nah, lalu kita di sini meluntur dosa, lalu kadang-kadang bagus. Ada kalau kadang-kadang, Bu, pina orang alim, pina kebanyakannya meninggal, pina Salasa. Cuma orang dapat menjawab. Ada orang nang biasa-biasa pina Jumahat meninggal. Kenapa? Karena mana sekira lepas daripada siksa kubur, itu kelebihan Allah. Cuma kebanyakannya bila orang mati Jumat atau malamnya, kebanyakannya orang tuh baikan tuh. Beribadah kada bisa berapa, cuma lawan orang baikan banar. Nah, itu nang membahayakan, Bu. Baikan itu ngalih. Kenapa, Bu? Bila orang baikan ini bagus. Musti pula kita pai badakah yang apa, cuma muntung pambara atau panyangitan aja lawan orang gitu, gugurnya kita. Tapi jar pian aku ja kada kawa maukur kalakuan. Nih, Bu, kita ini kada kawa diukur kalakuan, maksudnya kada kawa diukur pula bila orang lalu kada merawa itu kada apa-apa ai. Asal jangan sangit. Musti pian sarawa-rawa panyangitan. Lain pulang, itu pian katimi marawa cuma bagus haja, Bu. Jar pian, urang ni kada sangit, sangkan kita sangit urang pina marawa, muhanya aja dasar kaya ngitu ja kada kawa diukur ngitu bulan. Jadi kepada kita sangka begitu urang tu kada sangit, ya aku berani ai sudah, sudah ai. Sama kaya Hadijah ni, pian baputus pang, jar pian parajakian, maluntur dusa, manulak bala, habis ai sudah. Datang kah, kada kah, cuma ngitu sudah janji Allah. Bila janji Allah, Bu, kada mau dusta. Makanya ujar Nabi, aku cinta kepada orang nang mencintai Hadijah, aku sayang kepada orang nang mencintai daripada Hadijah. Arti mencintai katuju mambacai haulan-haulannya, katuju mambaca bacaan munakibnya, katuju lawan mahadiahi daripada Fatihahnya atau Qul huwallahnya untuk Siti Khadijah. Daripada keistimewaan Khadijah bahwa Allah mengirim salam kepada Khadijah melalui Jibril, maka berkata Jibril, ujar Jibril berkata, Bu, "Ya Muhammad, ini Khadijah telah datang membawa tempat makanan yang di dalamnya terdapat lauk pauk." Ngerti pian lauk pauk, Bu? Lauk pauk itu bahasa sayur lawan iwak, lauk pauk. Sayur bahasa kita, Bu, ya, iwak. Makan bila kada baiwak kada nyaman jua. Baiwak banyak, uyahnya kadada, kada nyaman jua. Itu panting jua uyah ngitu. Masa asam iya jua. Nah, sama ngini pula. Bila lauk pauknya aja nasinya kadada, tapi nyaman jua. Cuma mun nasinya ada, Bu, lauk pauk banyak, nyaman ai. Nang kada nyaman kadada uyah. Rasanya kada, makanya kita ni diberi apa? Diberi Allah ilat. Ilat itu saya kira merasakan nyaman. Makanya pula pian sekira handak dapat pahala nginum itu dilambati dikit. Jangan sot. Bedosa, Bu, kada pang, cuma kurang nikmat bila nginum ampih. Ngitu ngarannya mensyukuri pemberian Allah. Ada makan pang bagus jua, belum makan tunggal dikitan. Cuma anak buah pang muyak, muyak mambasuh piring tu dikitan makan ja, kacariwitan. Padahal itu mensyukuri pemberian Allah, bahanu makan. Kena lapar sidin makan, muyak pang malihat buah. Kalau sidin nang makan. Padahal makannya kada banyak. Nah, itu bagus jua itu pula. Artinya tunggal dikitan tu mensyukuri apa nang sudah diberikan Allah kepada kita. Dan lagi berkata Jibril, ujar Jibril, "Ya Muhammad, ini Khadijah telah datang membawa tempat makanan yang di dalamnya terdapat lauk pauk makanan. Bila ia datang kepadamu, maka ucapkan atasnya salam daripada Tuhan." Kenapa banyak mengucap salam? Salam ni, Bu, apa pengertian salam itu? Sejahtera. Sama orang, Bu, "Assalamualaikum, selamat atas pian." "Waalaikumsalam, selamat juga atas pian." Maka pian menyahutnya ngitu wajib. Sakurang-kurangnya saikung barang sakalumpuk tadi. Bila kada menyahutnya, hukumnya dusa. "Assalamualaikum ya ahlal kubur." An, Bu. Selamat atas pian, wahai urang nang ahli kubur di dalam kubur. Nah, jadinya menduakan jua kepada, makanya pula dua-dua kubur tu ada jua. Apalagi orang-orang wali, orang nang bakakaramat, itu bagus pian memberikan salam. Apalagi karena ada orang, Bu, bila handak ziarah berdiri, "Salamullahi sa'adah," sampai terus, bagus jua itu. Ya, bila pian kada tabaca pang, kada papa ai jua. Maksudnya kada badusa jua, Bu. Karena mana pian ziarah, ziarah itu. Padahal nang baiknya tu ziarah yang membacakan hadiah-hadiahan untuk nang didatangi. Ada kalau semalam orang handak naik derajat ini tiga. Nang pertama menyebarkan salam semalam. Nang kedua memberi makan tamu. Nang ketiga katuju ziarah kepada orang saleh. Nah, jadi di pian nang mana nang pian asa yakini bahwa urang tu urang nang bagus-bagus. Arti bagus-bagus, urang nang paibadah, nang pian ilangi, urang nang bakakaramat. Itu termasuk pula tadi menaikkan daripada derajat kita. Nah, derajat sekira naik. Arti timbul derajat, ya tadi kelebihannya banyak pula. Kadang-kadang Allah memberikan rezeki nang banyak. dimuliakan oleh Allah, manusia pun memuliakan, para malaikat pun memuliakan, itu termasuk dimuliakan Allah itu. Ya Muhammad, ini Khadijah telah datang kepada, datang membawa tempat makanan yang di dalamnya terdapat lauk pauk dan makanan. Bila ia datang kepadamu, maka ucapkan atasnya salam daripada Tuhan. Daripada Tuhan, daripadaku. Maka tatkala menyampaikan Nabi kepadanya, maka berkata Khadijah, Allah yang bernama Salam, dan daripadanya salam, dan atasnya Jibril juga salam. Nah, jadi buat Allah diberikan Khadijah salam, Rasulullah diberikan salam, Jibril pun diberikannya salam. Ini dapat ibadah itu. Dan lagi hadis tersebut diriwayatkan oleh Bukhari dan Muslim di dalam kitab keduanya. Dan lagi di antara keistimewaan Khadijah pula, yaitu hadis yang diriwayatkan Bukhari Muslim, bahwasanya Jibril telah memberikan kabar gembira kepadanya dengan mendapat sebuah gedung dalam surga. Di dalam surga tu pula ada jua bisian gedung. Arti gedung, rumahnya liwar ganal. Amun dunia ngini mula dibandingkan lawan akhirat tu mambo, ujung kukunya kadada. Kenapa Allah kada memberikan urang baiman ngini, Bu, di dunia ni harta? Ujar Allah, handak, ini contohnya ja, Bu lah, bukan contoh, ini binaran, handak kuberikan satumatannya jua. Ngerti lah, Bu? Satumatannya pian umur 60, 10 tahunannya lagi. Jadi kaina gin dulu, ujar Allah. Kuberiakan pulang bujur-bujur nang inya amalan tadi, kuberiakan di dunia kada cukup. Ngapanya? Dunia ini sempit. Bahasa kita luas kalo, pada liwar sempitnya. Berarti kujulungi dunia kada menampung bagian kabaikan pian tadi, kada menampung. Lalu ujar Allah, kaina haja bila ikam sudah maninggal. Padahal dua kita tu kabul. Cakanya bula Allah ngitu nah, pamarah, panyanyitan, niscaya urang kafir kada diberi rezeki. Tapi jar pian kenapa ja turun bala banyak ngitu, mungkin bula dusanya melampau batas, murka Allah tu liwar beratnya. Bilanya sudah berat dusa manusia, ya nang dituruni daripada bala bencana. Han, ngitu bula. Padahal buat Allah ini panyabar. Kasih lawan kita, panyayang, mambari kita rajaki tiap-tiap hari, mahidupakan kita, manyamanakan banapas, Bu. Banyak, Bu, urang nang handak bahinak kalapan pakai oksigen. Kita lapang, berarti banyaki basukur. Inya bila basukur, kina kutambahiakan pulang nikmatku. Tapi bila kina ingkar, ajabku amat padih. Sama masalah rejeki dintu jua, kita bukan mamandang sedikit banyaknya, pandang siapa nang mambarinya, dintu haja. Mungkin mamandang manusia ya nang jua sedikitnya. Yang begawi bula kulit dikitnya. Memandang sedikit, jadi pemandang siapa nang mambari. Mungkin Allah nyar mauji, diberi sedikit sabar kada. Nah, bila sabar, kena ditambahiakan. Tapi bila kina ingkar, nang tadi, Bu, dicabut, diandaki kepada orang nang bersyukur tadi. Nah, makanya kepada kita dintu pula banyaki bersyukur aja. Kenapa ulun menyuruh kaya itu, Bu? Mungkin waktu pian kada sampai. Kaya contohnya kaya ini aja, Bu, nah. Pian, Bu, handak bahira, nah, pian kada handak bahira, dihirakan muta bahira. Nang belum sampai waktunya, pian kajal-kajal kada mau sampai. Jodoh, rejeki dintu jua, cuma kita badua, ya Allah, mudah-mudahan dicapatiakan nah sebelum ulun maninggal, bisa jua. Karena kita badua kabul kada kabul urusan Allah. Ada kaya Raihanah dulu, Bu, nang ditakdirkan Allah masuk neraka berkat memberi kurma, jadi masuk surga. Ngerantaran doa jua kalo. Jadi bila doa ngitu diaminakan pian, siapakah nang manduakan, kakanakan kah, urang gila kah, asal duanya kebaikan. Makanya buruk pun rajin ngapa badua, bahasa kita aja sekira pian paham lawan maaminakan. Amun ulun bahasa Arab, kalau pian taduakan mati, habis sam. Jadi baik bahasa kita sama aja, nang penting ada salawatnya. Itu aja. Jadi mama kita mah duakan pang ulun sekira anu, biar bahasa kita asal di pian ngapa, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, ya Allah, mudah-mudahan anakku ngapakah kebaikannya itu sudah cukup. Amun bahasa Arab jadi kalau pian taduakan mati kah? Kami taduakan. Apakah? Han bagus jua maka doa kawitan maimbangi 70 orang wali. Jelas pula doa kawitan maimbangi 70 orang wali. Han, makanya hati-hati benar lawan kawitan pian minta duakan, hati-hati kalau kita salah doa, habis taduakan mati ya. Nah, makanya di sini boleh rancaki kita arwah haul kepada orang yang sudah meninggal. Saya kira sini menduakan jua kepada kita. Dan keistimewaan Khadijah pula yaitu, di antara keistimewaan Khadijah pula yaitu hadis yang diriwayatkan Bukhari Muslim, bahwa Jibril telah memberikan kabar gembira kepadanya dengan mendapat sebuah gedung di dalam surga. Pada saat itu Jibril menyampaikan kepada Rasulullah, berilah gembira kepada Siti Khadijah dengan sebuah gedung di surga yang terbuat daripada mutiara. Dan tiada ada suara geduh tumbur hanbok. Di surga tu pula kadada geduh, geduh tu mauk, tumbur kadada. Ada kita di sini banyak pula. Kita kadang-kadang di rumah begana, boy, ada lah orang bunyian macam-macam dagu-dagu. Kakanakan nang pina begaya kuyang jua ada di situ kadada. Cuma kada rami, rami di situ macam-macam. Apa pian kahandaki datangan? Langsung apa, Bu? Langsung bidadari nang manyurungiakan. Kada lapah pian bula babasuh piring, kada lapah bamasak, di sini lapah, Bu. Basuh piring, bamasak, batatapas, macam-macam. Hanya jadi kita pula bahwasanya di sini kita lapah. Walaupun urang kaya tetap lapah. Kenapa lapah? Masih mengerjakan. Amun di situ kada lagi. Artinya kadada balalapahan lagi, Bu. Dan lagi di antara keistimewaan Khadijah, yaitu bahwa Khadijah selalu menyertai Rasulullah baik di dalam suka maupun dalam keadaan duka. Artinya maka mengawani Rasulullah pula Khadijah suka maupun duka. Artinya selalu menyertai Rasulullah baik di dalam suka maupun duka. Artinya pula sedih tetap dikawani. Walaupun dapat maupun di dalam duka cita sedih dikawani ataupun suka dikawani. Maksudnya pula kadang-kadang kayak kita nih, laki buka tapi begawi tetap pian sayangi, begawi tetap sayangi karena mana itu belum sampai waktunya. Dan lagi dia Khadijah tidak rela meninggalkan Nabi ketika memikul musuh akan Nabi. Dulu bula banyak musuh Nabi ini, kenapa? Ya urang kafir. Nang kada katuju lawan sidin ya Abu Jahal, mamarina. Makanya di dunia ini, Bu, urang rancak sudah ulang. Ada nang katuju lawan pian, ada kada, itu hukum mulai di zaman bahari sudah. Mulai di zaman Nabi, Bu, urang bagus, urang wali, ada nang kada katuju. Apalagi kita bisa bakamih, bisa bahira, bisa minum, bisa bajalan-jalan, bisa makan. Ada nang kada katuju. Cuma bila kada katuju, gugurnya taka dusa. Bila katuju, dapat pahala. Lawan pian gin itu jua bula urangnya alim kah kada, tetap kita katuju. Kenapa? Ngitu makhluk Allah. Maksudnya kita nang kada katuju lawan kalakuannya aja, urangnya tetap katuju. Kenapa? Urangnya itu Allah menciptakan seluruh manusia dalam keadaan bagus, kadada nang cidranya. Nang cidra adalah kita. Di antara keistimewaan Khadijah yaitu bahwa Khadijah selalu menyertai Rasulullah baik dalam suka maupun duka, dan dia tidak rela meninggalkan Nabi ketika memikul musuh akan Nabi di lereng gunung. Maka keluarlah Khadijah daripada rumahnya yang tinggi dan masuk serta Nabi di lereng gunung. Dia termasuk orang yang dikepung. Siapa nang mengepung, Bu? Ya urang kafir, urang nang kada Islam. Dan dibikut tidak peduli walaupun umur Siti Khadijah sudah 60 tahun. Tetap membantu Nabi, bula urang handak memusuhi dilawanakan sidin. Padahal umurnya sudah 60. Karena dia cinta mengikuti Nabi Sayyidil Mursalin meskipun harus meninggalkan kehidupan yang mewah dan terhormat dengan kehidupan yang penuh kesusahan. Di mengawali Nabi bula Khadijah dalam hidup kesusahan. Asalnya sugih, cuma menghandak beribadah aja, kada mau mencari dunia lagi dalam kesusahan. Dan bahaya, walhasil bahwa keistimewaan Khadijah cuma urang maambil bula di akhiratnya, sama kaya kita ni kita jua bula. Dunia sakit dulu pian macam-macam, kena pian maambil waktu akhiratnya. Cuma jika namun kita diberi Allah pang di dunia ini banyak, syukuri. Bila banyak disyukuri, bila kada banyak sabar. Mungkin di akhirat kena dikumpulakan. Jadi hati ini gembira buat. Amun pian kada kaya itu kada mau gembira. Ngapa aku di dunia ngini, mana aku dimiskinakan, mana berpanyakitan, anak banyak, kalurutan ha pulang. Nah, memikiran panyakit banyak, nah itu jadi sedih. Amun kawa jangan dipikirakan di situ. Bukan kada kada, sekira kena timbul bula syukur, maka ujar Allah, barang siapa mensyukuri akan nikmatku, kena kutambahiakan. Tapi bila ingkar, ajabku ngitu kena amat pedih. Walhasil bahwasanya keistimewaan Khadijah tidak dapat dihitung dan munakib kehidupannya tidak dapat dibatasi. Apa yang handak dikata bagi Khadijah, orang yang selalu disanjung-sanjung oleh Rasulullah, jadi dipuji-puji oleh Nabi. Bolehkah kita memuji orang? Boleh, bagus, kita dapat, Pak. Tapi nang dipuji hati-hati. Ma ikam, Bu, pian pambarian, panyumbang, bagus banar, itu kada papa kita. Cuma nang diambung babahaya kalau pina sombong itu aja. Pian baikan bula manapa ibadah, panuntut ilmu, pambarian, kaya pulang, syukurnya ya Allah. Nah, jadi bula kita ni mamadahkan itu, kita boleh kita mambariakan kebaikannya. Nang kita kada boleh tu manguyai keburukan urang. Tapi namun bujur, walaupun bujur, tetap kada boleh. Karena mana hukum Islam biasa kada boleh. Hukum Islam, Bu. Artinya hukum Islam kada boleh walaupun bujur. Amun kada bujur, fitnah. Bila bujur disebut gibah. Tapi bila kita manguya kebaikan urang, apalagi urang sudah wafat, bula meninggal. Si anu itu nyaman aja ikam meninggal, urangnya baikan, panyambahyang, pamotongan urang murahan banar. Jadi bu dapat rahmat. Amun kita kuyai kejahatannya, sakit am sini. Maksudnya dapat kurang bagus bagi sidin, dikuyai urang nang kejelik. Bahkan kita jadi dosa jua. Sidin sakit mula kita pun jadi dosa. Dan kata bagi Khadijah orang yang selalu disanjung oleh Rasulullah, dan Nabi begitu berat di dalam setiap menuturkan akan kebaikannya Khadijah di hadapan para sahabat. Rasulullah selalu mengunggulkan kepribadian Khadijah dari istri-istri yang lain, dan Rasulullah selalu merasa bersyukur terhadap Khadijah atas keteguhan imannya dan keyakinan daripada iman-imannya. Nah, jadi keyakinan daripada iman Khadijah bula. Wafatnya Khadijah, wafatnya Khadijah, Bu, pulang. Khadijah wafat pada hari 11 bulan Ramadan. Jadi jelas pula wafatnya Khadijah pada 11 bulan Ramadan, 3 tahun sebelum hijrah Rasulullah. Menurut pendapat yang diangkat paling sahih, ada lagi yang mengatakan 4 tahun sebelum atau bahkan 7 tahun. Pada saat itu Rasulullah tidak mensalatkan jenazahnya. Ya, maksudnya pula kada disalatkan, kenapa? Kada disembahyangkan, Bu. Dikarenakan salat jenazah belum disyariatakan. Belum disyariatkan, Bu. Belum disyariatkan. Rasulullah sendiri yang turun ke dalam kuburan, meratakan tanah di atas daripada kepribadiannya. Nah, itu makanya pula di situ bagus urang kadang-kadang kuburan ini di anu, Bu, ditimbuki. Bagus gitu, Bu. Makanya urang, ciri-ciri urang buah meninggal pina bagus tuh ya, Pak, kuburannya tuh naik. Naik tanah seperti ngapa? Ya kayak arwah angut, Bu. Urang bakaramat kalau tanah tinggi. Nah, ada jua urang betakun jua, kayapa aja punya ada aja kuburan itu pina beluang limpi-limpi, mungkin dulu bisa jua urang sakit hati. Ngapa? Gara-gara anaknya kah pina wangal di kampung, di dunia bisa jadi sakit hati. Amun sejarah daripada kuburan urang bagus-bagus, Ya tadi kebanyakannya kuburan tu naik, bukan naik ke atas langit kada pulang, maksudnya tanahnya itu nah betinggi ciri-cirinya itu, Bu. Nah, cuma itu, Bu, kada kawa dikehendaki jua. Ya Allah, mudah-mudahan aku kuburanku tinggi, kada kawa jua ngitu. Ngitu dasar betinggi surangan atawa ada nang maninggi, apalagi pian andaki nang bagus napa, Bu, kambang, batu putih, termasuk mengucapkan ampun kepada mayit selama kada kering. Rasulullah sendiri yang turun ke dalam kuburnya Khadijah, meratakan tanah di atasnya dan memperbaikinya, dibagus-bagusakan. Dan itu adalah keistimewaan bagi diri Khadijah yang tidak diberikan kepada yang lain. Dari istri-istri Rasulullah, pada saat wafat Khadijah berumur 65 tahun. 65, Bu. Ini wafat. Ya, apabila pian bulik umur 70, berarti itu bonus. Artinya lebihan. Sudah aturannya pian banyak kaya umur-umur nang 80, nang 100, itu mungkin pula bagus. Makanya urang banyak panjang umur, banyak kebaikannya bagus. Tapi bila panjang umur, kebaikannya jelek, keanuannya pula amalnya bagus umur pendek. Nah, jadi amun panjang syukuri, sekira bagus-bagusakan daripada kebaikannya. Rasulullah sendiri yang turun ke dalam kubur Siti Khadijah, meratakan tanah di atasnya dan memperbaikinya. Dan itu adalah keistimewaan bagi diri Khadijah yang tidak diberikan kepada yang lain dari istri-istri Rasulullah. Pada saat wafat Khadijah berumur 65 tahun, dikuburkan di Mu'alla. Dikuburkan pulang di kampiran daripada Mu'alla yang dikenal daerah Hijun, dan ini meskipun telah dipastikan kebenarannya melalui hadis asar, akan tetapi telah betul-betul masyhur di kalangan umat Islam. Wallahu a'lam bissawab wa ilaihil masir. Udah dapat ulun, mudah-mudahan mula berkat kita membaca Munaqib Khadijah, berkat kita mahaul Khadijah, berkat kita daripada katuju mandangari Munaqib Khadijah, mudah-mudahan apa nang dihajat pian, apa nang dipinta pian, apa nang dicita-cita pian, mudah-mudahan diijabah oleh Allah, dikabulkan oleh Allah. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din, wa afiyatan fil jasad, wa ziyadatan fil ilmi, wa barakatan fil rizqi, wa taubatan qablal maut, wa rahmatan indal maut, wa magfiratan ba'dal maut. Allahumma hawwin alaina bi sakaratil maut, wan najata minan nar, wal afwa indal hisab. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Ya Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Ya Allah, selamatakan kami di dunia, selamatakan di akhirat, lepaskan daripada api neraka. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.